Ma mau mwi langai mi bai jawm hkat ja ga, ga baw, namchyim rawng ai shangai nhtoi, a meaningful birthday. Jinghpaw mare kaji langai mi hta, Brang Zet ngu ai jahkrai ma myit su langai mi nga ai. Shi gaw kaji kawoi ni a gra grai madat mara ai hte grai zet ai ma re. Rai tim, hkrai shingtai re majaw, kalang lang myit kaji chye ai. Manang ni hte grai wa hku hkau kanawn mazum ai lam n nga, shi hkrai shi ra ai myit sawk sawk rai galaw nna nga chye ai. Shangai nhtoi du shagu shi a myit hta lama mi nga hkam sha chye ai. Dai gaw, birthday cake ngu ai kalang mi mung n ga sha yu, manang mi hpe hpa mung n daw jaw ga yu, re ai da. Rai tim, lani mi gaw, ngai mung birthday kyu hpyi hpawng lu hkra galaw na re, nga grai myit makun da ai. Birthday muk ga na manang ni hpe garan jaw lu hkra shakut na re nga myit da ting wu ai. Shi nan gaw birthday n lu galaw ai rai tim, manang ni saw shaga ai majaw, manang ni a shangai nhtoi lamang ni hta lang hte lang sa lawm yu ga ai. Di sau mu ai birthday muk ni mung sha lawm yu ga ai. Lusha kaja ni mung sa sha lawm yu ga re ai. N dum shani rai let sha, Brang Zet a 12 ning hpring shangai nhtoi ladu hkrum wa ra ai. Dai ning mung, shi myit mada ai hku gaw gara hku mung n dang byin lu na re, rai tim, mai kaja ai lam lama mi gaw galaw na re nga myit dawdan wu ai. Dai rai nna, shi tsam mari mahkawng da ai gumhpraw hte, Jinghpaw labu masum mari ai. Rai nna, kaji yan kawoi hpe Jinghpaw labu langai hpra kumhpa ai. Kaji yan kawoi mung grai kabu ma ai hte, akyu hpyi shaman ya ma ai. Dai hpang, labu kumhpa langai sha pyi hta hpai lang rai nna, htingbu e nga ai asak kaba sai hpung up sara wa hpang de sa ai. Hpung up sara wa san ai, "Ya na birthday hta hpa akyu wa mi hpyi la mayu n ta?" nga yang, "Grai laklai lam gaw n nga law, sara e," nga nna akyu hpyi ra lam tsun ai. Nambat langai gaw, dai ni du hkra asak hkrung hkawm sa lu ai hpe, chyeju dum shakawn mayu nga nngai. Nambat lahkawng gaw, lai sai shaning tup hta myit mang tsun shaga shut kau ai mara ni hpe raw dat ya u ga, mara hpyi nem ya rit. Masum gaw, du na shaning tup hta Karai Kasang Wa ngai hpe up hkang bau sin lam woi ya u ga, ndai hte wa shana mayu nngai law, nga tsun ai. Dai yang e du dung lawm nga ai kaga hpung up langai mi hte hpung up sara nta masha ni gaw Brang Zet hpe yu nna mau nga masai. Dai ten e hpung up dingla wa rawt nna, ndai ma Brang Zet hpe grai wa e madun dan, hpaw hpyan dan ya lam rai sai. Shi tang madun ai akyu hpyi na lam ni gaw Chyum laika e rawng ai, garai myit ra ai lam nan rai sai. Ndai gaw htuk manu dik ai lam rai sai, nga ai. Matut nna, Chyoi pra ai Chyum laika hta ning nga rawng ai, nga na Yoba laika daw kaba 1, 4, kaji 4 hte 5 hpe hti mungga kadun hkaw tsun dan lai lu ai. Dai hpang e Brang Zet a baw hta lata mara nna akyu hpyi shaman ya ai. Hkyik hkam ai lam hpa n nga, si si yu yu sha re Brang Zet a 12 ning hpring ai birthday akyu hpyi hpawng kaji gaw, namchyim namta hpring ai, namchyim rawng ai hte shawa law law a matu kasi ningli kaja madun ai lam tai wa sai da, oi.